mi río. Y yo soy el señor de las vacas y el señor de las ovejas. Bien. Y el señor de la velocidad. Perfecto. Yo soy Julia. Y yo soy Juan. Y juntos somos Tres Calandrias, que es un proyecto de viaje. Sí. Nos vamos de viaje, nos vamos en un viaje artístico a hacer teatro, a hacer música, a conocer gente y Lugares. Y estamos muy contentos porque nos vamos. ¿En qué nos vamos? Casilla. En la nave naturaleza nos vamos. Y tenemos otra casa que se llama Casilla. Y la pintó un genio del arte que se llama Pablo Horcajo. Que lo queremos infinitamente. Y que nos llevamos su arte para desparramarlo por ahí, lo vamos a llevar para que lo vean por todos lados y seguramente nos va a abrir 1.000.000 de puertas. Hola, buen día. Muy bien, acá trabajando en Nave Naturaleza, en lo que va a ser la laguna, donde la voy a poblar de aves acuáticas. Esas aves tan bonitas que tenemos, chajá, garzas, cigüeñas. Así que bueno, continúa la Nave Naturaleza para el proyecto Tres Calandrias. Trabajando en el capó de la camioneta, pastizal, más tierno, pasto, césped, gramíneas. A punto de despegar la Nave Naturaleza.
Dale. Ah. Adiós.